Kuliah nih, no lihat, botas. Kuliah apaan? Tas lu kecil banget kayak Dora. Ih, kalau gede namanya camping. Iya juga ya. Maaf nih sih. Ngapain sih lagian? Heh, Kurdi. Excel. Bang. Ya, kenapa yuk? Babe mana? Babe kayaknya I saw in the morning tadi go out doing a business maybe. Ya Allah, gaya banget ya. Pakai bahasa Inggris. Bisnis apaan, Babe lo? Jual beli peniti second biasa. Kau. Dong. Yaudah, yaudah. Eh, Nyak, Ayi lupa. Nyak, tadi kan Ayi mampir tuh. Weh, bro. Weh. Lu ngapain sih masih ngarepin cewek kampung itu? Cewek di luar sana tuh banyak yang kece. Ngantri buat lu. Contohnya Nadia. Nadia gak kalah cantik daripada Ayu, bahkan lebih cantik. Iya Mandala, ngapain sih kamu tuh mikirin Ayu cewek kampung itu? Di sini tuh ada aku yang selalu sayang dan mencintai kamu. Bro, santai. Santai, bro. Gue bilang sama lu berdua ya. Jangan ikut campur masalah gue, ngerti? Masuk lu. Mandala. Kita mau ke gila lu. Jalan jangan pepet aja dong. Gue lagi buru-buru nih. Nggak usah banyak ngomong. Enggak. Ngomong apa? Somad, kenapa lu gak angkat telepon dari Pak Prabu? Hah? Telepon Pak Prabu. Lu nggak tahu Prabu. Lu jangan macem-macem sama dia ya. Ngerti? Iya. Somad, lu jangan pura-pura lupa ya. Lu punya utang sama Pak Prabu. Ngerti lu? Iya ngerti. Gue inget gue punya utang. Pak Prabu punya utang. Ngomong yang benar. Maksud gue punya utang sama Pak Prabu. Somad, lu jangan pura-pura bodoh lu ya. Lu punya utang banyak sama Pak Prabu. Kapan mau dibayarnya ya? Ntar kalau bisnis tanah gue gol ya. Apaan nunggu bisnis? Hah? Nunggu bisnis tanah gol? Lu ngomong doang, janji doang lu. Awas lu ya. Kalau lu kagak bayar, keluarga lu jadi taruhannya. Paham? Hah? Ngerti kagak? Waduh doang lu. Tapi keluarga gue jangan diapa-apain. Banyak ngomong. Bro, cabut. Ingat ya. Nasib. Jadi lo tolak cinta si Mandala? Si Mandala, mahasiswa yang paling keren di kampus kita ini. Ya iyalah, gue tolak. Ih, lagian lu dengerin ya, gue tuh gak ada tertarik-tertarik sama tuh orang. Ih, gak demen. Lagian juga kan gue harus jaga hati gue buat Andre. Aduh Ayu, lo tahu siapa Mandala kan? Dia itu orangnya sangat pemarah. Dan dia bisa ngamuk kalau keinginannya itu gak diturutin. Yuk, Hah? Lo gak takut kan? Ya enggak lah. Lagian juga gue kagak punya salah sama tuh orang, ngapain juga masih takut. Lagian ya kalau misalnya dia sampai ngebully gue, malu lah dia. Masih kebuli perempuan, cemen namanya kalau kayak gitu. Bodoh kan dia. Menghadapi laki-laki tua bangka seperti itu aja kali nggak becus. Maaf bos, apa perlu kita habisin malam ini juga? Iya bos. Nggak perlu. Biar saya sendiri yang akan turun tangan. Awas kamu, Somad. Kamu sudah berani membuat masalah dengan aku. Mulai saat ini, aku akan buat kamu tidak bisa tidur nyenyak. Ya sudah, kalian keluar. Iya bos. Yang tua Ya Allah. harus jadi ibu. Gue mesti nyari duit kemana lagi ya buat bayar utang. Kang Somad. Kang Somad rek ka mana? Bari jeung ngalamun kitu, mampir heula, ngopi-ngopi dulu. Duh, Pul, Pul. Makasih banyak. Gue bukan nolak tawaran lu. Lu emang sohib yang paling baik. Gue mau buru-buru, mau ada bisnis, bisnis, ya. Kang, pisang goreng sama kopi jahe itu ada. Terima kasih ya tawarannya ya. Gue jalan dulu ya. Ya. Dengerin dulu. Kita ini kan bakal besanan. Jadi keluarga besar. Jangan banyak pikiran. Jangan banyak melamun. Untuk biaya pernikahan, nanti si Andre anak saya yang biayain. Yuk, mampir dulu. Aduh, gimana ya kalau sampai gue cerita sama si Dempul kalau gue punya utang. Astagfirullah. Yaudah, Pul. Gue cabut dulu ya. Gue permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak baca sholawat Nabi. Amin. Biar nggak kesetrum. Ini nih baru sohib gue yang paling baik nih. Banyak pikir. Ya, gini banyak gue pikirin. Udah, bener. Ya. Nggak mampir? Makasih. Ngopi dulu. Ya elah, tuh menyambung. Ini motor gue mogok mulu nih. Mas. Selain ya. Ah. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Somad, Somad, calon besanku yang banyak pikiran, banyak masalah. Ah, hampir ke rumah Cing Indun ah. Soalnya tadi pagi gue liat mukanya pada lebam-lebam. Apa ya? Udah mulai berani lo, hah? Berani! Ampun. Jadi bini tuh lincah dikit lah apa jadi duit? Bisanya minta uang mulu sih lo. Bukannya kebalik. Ngomong apa lo? Itu kemarin uang buat beli sepatunya Alif. Malah abang beliin minyak wangi sama sendal baru. Diam lo ya, diam! Abang malah demen-demen sama cewek di ujung kampung. Abang nyawer melulu. Diam! Berani lo! Ampun, Bang. Apaan sih? Main mukul-mukul aja. Yuk! Ngapain lo? Mau ikut campur lo? Hah? Ayah bilangin babe baru tau rasa ya. Bilangin aja sono sama babe lo. Kagak takut gua. Apa lo? Alif takut, Pak. Aduh, Kayu kemana sih? Udah jam segini juga belum datang. Telat kali dia. Udah deh Bang Isa bawel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayu. Kanza, orang salam lu sebut salam dulu no. Iya, waalaikumsalam. Dari mana aja sih? Jam segini baru datang. Lama tau nggak? Orang baru juga sampai, kaki gue baru nginjek rumah. Udah marah-marah aja lu. Lagian, nyampainya lama banget. Udah ditungguin dari tadi juga. Ya udah, emang mau kemana? Anterin Kansa ikutan audisi gimana sih? Lihat nih udah jam berapa, udah telat tau nggak? Lu kan punya kaki, lu bisa jalan sendiri sono. Nggak perlu dianterin sama gue lah. Jahat banget sih, temenin. Ayo cepetan yuk temenin. Ini ramai sekali sih, adik-adik Bang Esel ini ada apa sih kira-kira? Apaan sih, bawel deh, orang mau ikutan audisi juga. Yaudah cepetan yuk. Ayo cepetan sekarang. Iya ntar dulu. Berisik banget itu Nupit. Lagi ngapain sih? Dia no. Bang baru sampai rumah, udah suruh pergi lagi nya. Ya ampun Kansa, biarin dulu kakak lu makan dulu. Iya nya, kalau Kak Ayu makan dulu lama. Kansa mau ikutan audisi udah telat. Ini udah jam berapa? Audisi jam 2. Gagal. Lah, pulang kuliah nih, no lihat, botas. Kuliah apa? Tas lu kecil banget kayak Dora. Ih, kalau gede namanya camping. Iya juga ya. Maaf nih sih. Ngapain sih lagian? Heh, Kurdi. Excel. Bang. Ya, kenapa yuk? Babe mana? Babe kayaknya I saw in the morning tadi go out doing a business maybe. Ya Allah, gaya banget ya. Pakai bahasa Inggris. Bisnis apaan, Babe lo? Jual beli peniti second biasa. Kau. Yaudah. Nyak, Ayu lupa. Nyak, tadi kan Ayu mampir tuh ke rumahnya Cing Indun. Cing Indun? Terus kayaknya dia lagi berantem deh sama Cang Karmun. Terus kayaknya Cing Indun dipukul sama Cang Karmun. Allah, dipukulin? Astagfirullahaladzim. Dipukulin? Iya. Emang kelewatan. Apaan sih lu? Kelewatan kalau begini caranya ini. Ya emang kelewatan, Bang. Udah, Terus Udah, ya itu Bang, bukan nggak urusan usah. lo. Iya. Ini urusan orang laki kalau udah Lu begini berani, udah. Bang, emang, Bang. Enggak, udah. Cang Karmun. Ilah, ini udah lah kalau gini caranya mah kelewatan nih Cang Karmun namanya. Ya Udah, itu Bang, bukan nggak urusan usah. lo, iya. Ya udah, Bang, jangan. Bang. Bang. Eh, Bang, mau lu kemana? Mau ngambil obeng benerin lampu, ngapa sih ribet banget. Ya,